Хәерле сәгатьтә эфирда Ишембай яңалыктары, студиялы һеҙҙең менән Алина Садридинова эшләй. Иң тәүҙә сығарылыштың төп темалары хаҡында ҡыҫҡаса. Янғын хәүефһеҙлеге һәр саҡ иғтибар үҙәгендә. Республикала янғын хәүефһеҙлеге айлығы башланды. Юл хәрәкәте хәүефһеҙлеге дәүләт инспекторҙары балалар менән даими рәүештә юл хәрәкәте хәүефһеҙлеге темаһына әңгәмәләр үткәрә. Яңы ғына ошондай сара ҡалабыҙҙың 1-нсе һанлы гимназияһында үтте. Түбәнге Әрмәт ауылында күренекле яҡташыбыҙ башҡорт прозаигы Ибраһим Ғиззәтуллиндың иҫтәлегенә таҡтаташ асылды. Белем бире учрежденияларының мөһим бурысы булып, уҡытыу тәрбиә процессын уҙғарыуҙа уҡыусыларҙың ғүмерен һәм сәләмәтлеген гарантиялауҙы күҙаллаған хәүефһеҙ шарттар тәьмин итеү тора. Шул маҡсатлы һәр белем бире усаҡтарында янғынға ҡаршы маҡсатлы эштәр алып барыла. Яңы ғына республикала янғын хәүефһеҙлеге айлығы иғлан ителде. Уның сиктәрендә ҡалабыҙҙың 12-нсе һанлы лицейында янғын һүндереү күнекмәләре үтте. Был сираттағы күнекмә ғәҙәттән тыш хәл килеп тыуған хәлдә үҙ-үҙеңде нисек тотоу кәрәклеген аңлатыуға ҡоролдо. Төп маҡсат, әлбиттә, янғын осраҡтарын профилактикалау. Үткәрелгән күнекмә сиктәрендә уҡыусылар, уҡытыусылар һәм барлыҡ персонал тиҙ арала эвакуацияланды. Параллель рәүештә объекттың янғын сигнализациялары ла тикшерелде. Ошондай уҡыуҙар һәр йыл һайын үткәрелеп тора. Сөнки янғын сыҡҡан осраҡта үҙеңде нисек тоторға кәрәклеген күҙ менән күреү ҡайҙандыр уҡығанға ҡарағанда күпкә һөҙөмтәлерәк. Юл хәрәкәте хәүефһеҙлеге дәүләт инспекцияһы тарафынан юл транспорт фажиғәләрен булдырмаҫ өсөн төрлө саралар күрелә. Яңы ғына улар тарафынан ҡалабыҙҙың 1-нсе һанлы гимназияһының 5-нсе класс уҡыусылары өсөн юл хәрәкәте ҡағиҙәләрен иҫкә төшөрөүгә арналған фәһемле әңгәмә үткәрелде. Сараны юл хәрәкәтен пропагандалау буйынса инспектор, полиция капитаны Гөлнур Ғиндуллина үткәрҙе. Һәр кемгә билдәле булыуынса, балалар күп ваҡыт юл хәрәкәтенең иң ҡурсауһыҙ ҡатнашыусылары булып тора. Әңгәмәнән һуң инспектор менән берлектә мәктәп уҡыусылары «Тормош матур ҡағиҙә буйынса йәшәһәң» акцияһында ҡатнашты. Уҡыусылар водителдәргә һәм йәйәүлеләргә юл хәрәкәтендә имен йөрөүгә ҡағылған буклет таратыуҙа ҡатнашты. Ошо көндәрҙә Түбәнге Әрмәт ауылында фронтовик яҙыусы Ғәлимов Сәләм исемендәге Йәштәр дәүләт премияһы лауреаты яҡташыбыҙ Ибраһим Ғиззәтуллиндың тыуыуына 100 йыл уңайынан шәхестең иҫтәлегенә таҡтаташ асыу тантанаһы үтте. Мемориаль таҡта яҙыусы үҙе йәшәгән йортта урынлаштырылды. Тантаналы сараға республикабыҙҙың күренекле шәхестәре лә саҡырылғайны. Был турала киләһе сюжетта тулыраҡ. Тантаналы сараға яҙыусының ауылдаштары ғына түгел, урындағы хакимиәт вәкилдәре лә, республикабыҙҙың мәҙәниәт һәм әҙәбиәт өлкәһендәге күренекле шәхестәре лә килгәйне. Сара килгән ҡунаҡтарҙы сәләмләүҙән һәм яҙыусының һәйкәленә сәскәләр һалыуҙан башланып китте. Артабан килгән ҡунаҡтар Ибраһим Ғиззәтуллин исемендәге Түбәнге Әрмәт урта мәктәбендә 1960 йылдан алып эшләп килгән яҙыусының музейына сәйәхәт ҡылды. Ибраһим Ғәзизулла улының яҙмалары, фото һүрәттәре, шәхси әйберҙәре, уның тураһында материалдар, иҫтәлектәр һәм башҡа бай мәғлүмәт туплаған музей бөтәһен дә хайран ҡалдырҙы. Музейе 1960 йылдан алып эшләп килә. Үҙҙәренең эшен туған яҡты өйрәнеүселәр ауылдың һәм мәктәптең тарихын өйрәнеүҙән башлай. Башҡортостандың халыҡ яҙыусыһы Салауат Юлаев исемендәге дәүләт премия лауреаты яҡташыбыҙ Нуғман Мусин һуғышта ҡаты яраланып, хәрәкәттәре сикләнеп ҡалыуға ҡарамаҫтан, сәләмәт кешеләргә ҡарағанда ла лайыҡлы ғүмер кисереүсе шәхескә уның һүнмәҫ рухына, ихтияр көсөнә һоҡланыуын һәм ғорурланыуын белдерҙе. Ул бер ваҡытта ла хатта аңлап булмай торған тормош үткән кеше. Уны инде беҙҙең Ишембай халҡы ғына түгел, республика халҡы ла белә, ниндәй хәлдә уның ижад итеүен. Уның һуғыштан бөтөнләй ятҡан ерҙән ҡыбырламаҫ хәлдә ҡайтып йығылғандан һуң 50 йылға яҡын ошо йәшәү өсөн көрәшеп, кешеләргә изгелек эшләйем тип көрәшеп, уларға мираҫ ҡалдырам тип, рухи аҙыҡ ҡалдырам тип, бына шулай тырышып эшләп, бына дигән әҫәрҙәр ҡалдырып китте. Сараның төп өлөшөндә яҙыусы йәшәгән йортта уның иҫтәлегенә таҡтаташ асыу тантанаһы уҙҙы.
Бына инде нисә йылдар атай нигеҙен ҡоротмай, баш ҡаланан йыш ҡайтып, йортто тәрбиәләп тороусы Зилә Аҡсарова был урын улар өсөн изге булыуын, аталарының ҡаҙаныштарында әсәләре Зөләйха Тәхәү ҡыҙының да роле ҙур булыуын әйтеп үтте. Менә әле бүген ныҡ нитәм, дулҡынланам, сөнки әтинең бу 100 йыллығы, ул бит әтинең генә 100 йыллығы түгел, әти белән әни безнең алар бер бөтөн мөхәббәт кешеләре. Чөнки менә әтинең язмышында әни булмаса, әти ул шундый зур биеклекләргә ирешә алмас иде. Шундый зур рухи ныҡлығын әни аның гел истеп торды, әни аңа көч бирде. Мин ныҡ рәхмәтлемен Зөләйха әниемә. Таҡтаташта асҡандан һуң килгән ҡунаҡтар, яҙыусының балалары, ейән-ейәнсәрҙәре, бүләләре, Ибраһим һәм Зөләйха Ғиззәтуллиндар һәм уларҙың улдары ятҡан мәңгелек йортҡа барып зыярат ҡылды, ҡәберҙәренә сәскәләр һалды. Мына был памятник Рим кейәү ҡуйҙырҙы беҙҙең бәләкәй кейәүебеҙ мына. Артабан Түбәнге Әрмет мәҙәниәт йортонда мәктәп уҡыусылары ауылдаштар тарафынан яҙыусының иҫтәлегенә әҙерләнгән кисә үтте. Ибраһим Ғиззәтуллин йәшәү өсөн көрәш өлгөһө, уның әҫәрҙәре, ҡаһарманлығы, иҫтәлектәре мәңгелек булыуын, халыҡ хәтерендә һаҡланыуын, уны онотмауҙарын тағы бер тапҡыр иҫбатланы Түбәнге Әрметтәр. Милә Мәзитова, Илназ Бикҡужин, яңылыҡтар сығарылышы. Ә хәҙер Рәсәй һәм республика хәбәрҙәре тураһында. Башҡортостанда грипты һәм ОРВИҙы иҫкәртеү маҡсатында халыҡты иммунизациялау кампанияһы дауам итә. Әлеге ваҡытта халыҡ йышыраҡ вируслы сирҙән һаҡлана. Әйтәйек, Роспотребнадзорҙан хәбәр итеүҙәренсә, бөгөнгө көндә республикала 635 меңдән ашыу кеше прививка яһатҡан. Шул иҫәптән федераль бюджет иҫәбенә 633 меңдән ашыу кеше прививка яһалған. Уларҙың 487 меңе өлкәндәр, 146 меңе балалар. Алдағы эпидемик миҙгелдә Башҡортостанда 1 миллиондан ашыу кешегә, шул иҫәптән 350 мең балаға грипҡа ҡаршы прививка яһау күҙаллана. Халыҡтың юғары хәүеф янаған төркөмдәренә, хроник сирле балаларға, йөклө ҡатын-ҡыҙҙарға, 60 йәштән өлкәндәргә, хәрби хеҙмәт йәшендәгеләргә, медицина мәғариф хеҙмәткәрҙәренә прививкалар федераль ҡаҙна иҫәбенә эшләнә. Сентябрь-октябрь айҙары ошондай прививкалар яһатыу өсөн иң ҡулай ваҡыт. Вакцинация мәсьәләләре буйынса республика буйынса Роспотребнадзорҙың ҡыҙыу бәйләнеш телефонына шылтыратырға мөмкин. Шылтыратыуҙар 15 октябрға тиклем иртәнге сәғәт 10-дан 4-кә ҡәҙәр ҡабул ителә. 8 һәм унан да күберәк балалы ғаиләләргә 600 мең һум. Ғаилә, хеҙмәт һәм халыҡты социаль яҡлау министрлығы ошо туралағы закон проекты тәҡдим итә. Быға тиклем бер тапҡыр бирелә торған аҡсалата ярҙамды 9 һәм унан да күберәк бала тәрбиәләүселәр ала ине. Күп балалы ғаиләләргә ярҙам итеүгә йүнәлтелгән закон 2001 йылда ҡабул ителде. Уға ярашлы 10 һәм унан да күберәк бала тәрбиәләүселәргә «Газель» микроавтобустары тапшырылды. 2008 йылда талаптар йомшартылды. Автомобиль 9 балаһы булғандарға ла бирелә башланы, ләкин 2015 йылда транспорт сараһын аҡсаға алмаштырҙылар, сөнки ҡайһы бер ғаиләләр өсөн техниканы хеҙмәтләндереү ҡиммәткә төшә. Дәүләт бүләген күптәр һатып, йортон төҙөкләндереү башҡа кәрәк яраҡтарға тотондо. Микроавтобус урынына 600 мең һум аҡса тапшырыла башланы. Быйыл иһә Башҡортостанда ғаилә йылында аҡсалата «Газель» алыу шарттары тағы ла ябайлаштырыла. Ошоның менән яңылыҡтар сығарылышы тамам. Беҙҙең ижади төркөм һеҙҙең менән киләһе осрашҡандарға тиклем хушлаша. Һау сәләмәт булығыҙ. Маҡар урман хужалығы сәләмәтлек өсөн файҙалы булған Буланут сәйен тәҡдим итә. Ҡанды яңыртыусы, тамырҙарҙы нығытыусы, көс биреүсе һәм яман сирҙәрҙән дауалаусы шифалы сәйҙе Ишембай ҡалаһы Төньяҡ урамы 46-нсы йорт адресы һәм түбәндәге телефон һандары буйынса һатып алырға мөмкин. Телефондар 78454, 78567 һәм 8 927 922 20 10.